Shalom Aleichem. Thank you for coming on this wonderful sunny day. My name is Arva Rose, and I'm a member of the board of CIYCL, but you can call me Holly. CIYCL was established in 1999 for the purpose of safeguarding. Our heritage has been threatened, and we need to safeguard it so that it can continue to enrich the lives of generations to come. CIYCL is the only organization west of the Mississippi with consistent cultural programs offering insight into this extraordinary, rich heritage of ours. Our motto is preservation through innovation. And to that end, we've created programs that are literally the first of their kind. We have a showcase of contemporary Yiddish culture, and this program is one of our monthly events. This program here is one of our monthly events featuring the leading experts in the world on exciting Yiddish cultural topics. And we have the living Yiddish treasures. These are oral histories. We have archived and documented them. And they are now fully digitized and soon to be housed at UCLA and online. And the only international Yiddish to English poetry translation contest. And we have the first complete digitization of a Yiddish literary journal, which is available online through the UC Digital Library. We have 150 issues of Cheshbon, which were published for over 60 years by the LA Yiddish Culture Club. We conceived and produced the only winter Yiddish intensive on the West Coast, The Art of Yiddish. It's an annual week-long immersion into language and cultural classes and events. Our co-sponsors are important institutes in our community: the UCLA Center for Jewish Studies, the Skirball, American Jewish University, and many synagogues. So today we have a special thank you for Rabbi Jeff Marks and the Santa Monica Synagogue for graciously hosting this year's Showcase of Events. Is Rabbi Marks here? No. Missed it. Our co-sponsors for this event, thanks to Rabbi Chaim Beliak and the Friends of Jewish Renewal in Poland, are bringing Agnieszka Ilwicka to us. She said I could call her Aga. It's a lot easier. That's correct. Okay. This unusual organization, along with the World Union for Progressive Judaism and the European Union for Progressive Judaism, is opening the doors of Judaism to many of Poland's estimated 200,000 potential Jews, and building a framework for renewed religious life in Poland. Jewish Renewal in Poland embraces the continuity with the Jewish past in Poland, but it is not a memorial project. Our other co-sponsor is the Consulate General of Poland in Los Angeles, and we want to thank them, and especially the Malgorzata Cup, for helping us out with refreshments for this event. What did I say wrong? Come on, tell me what I said wrong. Malgorzata. Okay, for helping us out with refreshments for this event. And we have to thank Joyce Tamara and Arva Rose for helping us out. And we have to thank our major donors, Ruth Ziegler, Nurit and Rick Andor, and the Chaim Schwartz Foundation, and the Barron Family Fund. We depend on our membership money to continue. It's $25 a year. $25 a year. You can join us online, or you can join us here. And it entitles you to significant discounts to our programs all year long. So I hope you'll consider paying a paltry 25 tal. I mean, come on, guys. I got a lot of laughter here. I don't get it. Okay. And now I would like to introduce she who leads it all, she who has done it all, and she who continues it all, our president, Miriam Coral. ברוכים הבאים. זית בגרי
East. I'm so happy to see you all on this wonderful afternoon. I think you're all aware that this is a double header, right? This is a two-part program, and we're going to start off with some wonderful Yiddish poetry. And those of you who are challenged in Yiddish, have no fear, because we're going to be reading also in English first and then the Yiddish, so you must hear the Yiddish sound, right? And Aga's talk will be in English, so no worries there either. But we're really here to celebrate Yiddish culture and its continuity here in Los Angeles, and as Aga will tell us, its continuity at least initially in Poland right after the war, and we know that it's continuing on to this day with some major things happening in Poland with Yiddish culture. But our focus, even though the Yiddish community is international in scope, our focus is here, Los Angeles. Yes? What can we do here that keeps our amazing heritage alive? And what better thing to do than to honor a living Yiddish treasure, Moshe Shklar, who is one of the most esteemed poets of the last 50 years or so. And we are so lucky that he has spent a good part of his life here in Los Angeles. So Moshe Shklar, we know he's in Los Angeles now, but where did he come from? He came from Poland. This is kind of part of the connection with the other half of our program. He was born in Warsaw in 1920 and is a product of the unique Yiddish school system there before the war, as well as what was known as the Yiddische Gas, the Yiddish street. During the war, he took refuge in Russia, and his recent novella, When the Earth Was on Fire, is a semi-autobiographical account of the harrowing experience of fleeing Poland to the east. He returned to Poland after the war and remained connected to Yiddish by becoming the literary editor of the Yiddish daily Volksstimme, or People's Voice. In 1968-69, when conditions became intolerable for the remaining Polish Jews, he emigrated to the United States. He's the author of 12 books of Yiddish poetry, and the quality of Moshe Shklar's work has been recognized internationally through numerous literary prizes, including the prestigious Atran Prize for Literature in the United States and the David Hochstein Prize in Israel. His work was widely published in Poland, Israel, America, among other countries. And Arva touched upon the fact that we recently digitized all of the issues of cheshbon. So how many of you in this room are aware that for over 80 years there was something called the LA Yiddish Culture Club here in Los Angeles? Can you just show of hands? Well, you know, that's only about a third of the people in this room are aware that this extraordinary organization was functioning here and was one of the most productive cultural organizations, Yiddish cultural organizations in the world. One of its most notable achievements was this journal called Cheshbon, Reckoning. It was a literary journal, started in 1946, immediately after the war, and producing about 2 issues a year. In total, 150 issues. An amazing, really a wonderful event, drawing from the literary talents from all over the world, but especially highlighting local, homegrown talents, writers and poets here in Los Angeles.
So this is actually the first public announcement of the fact that we have finished digitizing all 150 issues of Cheshbon, and it is now available online. Thanks to the UCLA Center for Jewish Studies, Loyola Marymount University, and of course the Yiddish Institute. Anyone, anywhere in the world can download, access this wonderful Yiddish literary journal. And thanks to Moshe Shklar, who served for nearly 20 years as the editor of Cheshbon, it became literally the most enduring and one of the leading such journals in the world. So today, in honor of the first anthology of Moshe Shklar's poetry in English translation, you'll have a brief introduction to Moshe Shklar's poetic works. We'll be reading no more than a dozen poems, nearly all from the anthology, and most of them are quite brief. But still, I think you'll be able to hear in these selections joy tinged with melancholy. Often it's a kind of surprise joy, because the poet is rejoicing in the arrival of each new day, not to be taken for granted late in life and after grave illness, and in the beauty of and companionship of his beloved wife and children, grandchildren. And it's also a celebration of culture, of Yiddish culture in particular, as well as other sources of art and music that resonate with our common human strivings. The melancholy originates from a sharp appreciation of mortality and the weighty knowledge of friends' lives snuffed out at a too early age in the conflagration that swept through Eastern Europe, of an entire Yiddish civilization snuffed out literally overnight, as in the poems My Yiddish Melody and The Last Song. And the poem, which you'll hear, If There No Longer Remains, in some ways epitomizes the bittersweet reality that accompanies the publication of a new book of Yiddish poems, an acknowledgement of encroaching immeasurable loss, and an affirmation of the creative spirit in this particular unique idiom of the Jews. Reading today will be myself and Herschel Hartman, two of the translators. Marvin Zuckerman is here as well. He's one of the translators of these poems in this anthology. And also reading today will be Ada Ilwicka, who will be also giving you the Polish version of a couple of the poems. So as I mentioned, poems will be read in English first and then in Yiddish, so that those of you who don't know the Yiddish can perhaps follow along that way. We also have the wonderful Gustavo Bulgac, ever ready to be present. He's often accompanied us in our programs here. He's the founder of the Grammy-nominated group Klezmer Juice, and most recently the Yiddish Tango Trio. He's got a huge repertoire of musical styles, and is very much in demand. But one of his great loves, thank goodness for us, is Yiddish and Yiddish music. So thank you, Gustavo. Okay, so before we begin, I just want to show you a brief little thing which is part of the Living Yiddish Treasures. And it's less than 5 minutes, okay? But you'll see why I'm showing it to you when we get into it. So just give me one moment as Gustavo entertains us as I just set up the technical.
BJ, he's a dentist, he can't help. Geboren geworden bin ich in Wien, in Österreich, Austria, mit knapp 80 Jahren zurück, im Jahr 1924. Und das war eine interessante Zeit. Als ein Stück hat man geredet, etliche Schönes, mit der Bobbe auf Jiddisch, mit den Taten, sei auf Jiddisch, sei auf Ivrit. Ich bin ein Hebräist durch. Und mit der Mama Deutsch. Mein Name ist Hilke Meisner, von der Heim Mutkiewicz. Ich bin geboren in Lodz, Beulen, in 1921, Oktober der 30. Reden Jiddisch habe ich angeheben mich dann zu 2 Jahren. Also ich glaube, oder meine Muttersprache und meine Heimsprache und meine Schulsprache ist gewesen Jiddisch. Also ich kann sagen, als gemacht wie das ganze Leben redet Jiddisch. Ich bin geboren in Jiddisch. In Warschau, Polen, in 1920. Ich bin geboren in Harlem. Denn Harlem ist genau eine jüdische Gegend in New York City. Und ich bin geboren in 1927. Und meine erste Sprache habe ich gelernt Jiddisch. Mein Name ist Jakob Bassner und ich rede schon Jiddisch 75 Jahre. Das ist mein ganzes Leben. Ich bin geboren in Riga, Lettland. Ich habe gelernt Jiddisch vor allem erst im Kindergarten, wo ich bin geschickt geworden, wenn ich bin alt gewesen, ist dann 3 Jahre. Das ist gewesen ein Kindergarten, welche die Sprache ist gewesen Polisch. Aber zu dem, wo das ist gewesen 1923, 1924, die Richtung ist gewesen, verbinden Polisch mit Jiddisch zusammen. Ich gedenke, mein Kindergartenlehrer hat zusammen mit Polisch herangebracht Jiddisch. In die ersten Kindervorstellungen, welche wir haben gehabt, ist gewesen in Jiddisch. Und Moshe das Liedl, ich bin ein Chineser und mit einem kleinen Näserle haben wir gelernt in Jiddisch. Also es gibt ein zweisprachiger Kindergarten. Vom Kindergarten, versteht sich, bin ich gleich reingegangen in der Volksschule, in der Madamschule, wo es die Unterrichtssprache ist gewesen Jiddisch. Alle Gegenstände seien gewesen in Jiddisch, plus Polisch als der Zugabegegenstand, weil wir haben gemusst reinführen Polisch in der Schule. Also als Geschichte, Geografie, Mathematik, Naturwissenschaft, alle Gegenstände sind gewesen in Jiddisch. Also als die jiddische Madamschule, das ist gewesen der erste Eintritt in der jiddischen Welt. Hat der Mama geredet Jiddisch, der Gast hat geredet Jiddisch, der Häuf hat geredet Jiddisch, alle Steine haben geredet Jiddisch. Und auch für die Kinder, das sind gewinnt Polaken, haben auch geredet Jiddisch. Also wir haben das erzeugt auf Jiddisch. Und wir haben gelernt, die polnische Kinder reden Jiddisch, ein schlechten Jiddisch, aber sie haben geredet Jiddisch. Wir haben gespielt auf Jiddisch. Wir haben gelernt, alles auf Jiddisch. Polisch ist gewesen, wo ist ein Gegenstand. Und wir haben gelernt, Geografie, eine polnische Geschichte, auch auf Polisch.
Und über alle Gegenstände, Mathematik, Geometrie, Geografie, Physik, Chemie, alles gewinnt auf Jiddisch. Die Bücher sind gewinnt, die Schulbücher sind, die Chasamaten sind gewinnt auf Jiddisch, die Lernbücher sind gewinnt auf Jiddisch. Alles gewinnt Jiddisch. Also man kennt ausleben in Jiddisch vollständig, kulturell und auch viel in Sport. Und die ganze Zwiebelalbum ist gewinnt auf Jiddisch. Der Vater hat gesagt, ich bin geboren auf Jiddisch. Okay. Yes. So I wanted to show you that just to give you a little context. Yeah, I mean what Moshe Shklar and his generation had is something really that most of us didn't have. We didn't have a chance to be raised in a Yiddish home. We didn't have a chance, if we were raised in a Yiddish home, to go to Yiddish schools. And so those of us, and I myself have been teaching Yiddish at UCLA for the last 14 years, and I've been very involved in Yiddish, and I grew up in Yiddish. But those of us, you know, in this generation, it's for most of us, it's a struggle, let's say, to write a Yiddish poem or to write a story in Yiddish. I mean, we just didn't have that. So with the größte Decheretz, with the greatest respect, I've and our other translators have translated Moshe's poems into English, and we know we haven't done them justice, but we hope that you'll get a good essence of the poetry through the English, at least. And this is part of this wonderful new book, Drops of Joy. So this poem is called In a Polish Yiddish Shtetl. In the Polish Yiddish Shtetl, Minsk, Mazowiecki, thank you. Okay. I'm saying it the Yiddish way, I'm sorry. Mazowiecki, from whence my parents hailed, stood a tombstone on the grave of my Zaidi. Fischl the tailor, that's all that remains of the Shtettl's Jews, who worked at home like him. Fischl the tailor, common folk and scholars, peddlers and paupers, a solitary tombstone in the midst of an open field, plowed by wind and time, gazing at the world with poked out eyes, the two Hebrew letters, Pei, Nun, here is hidden. Jewish wanderers from everywhere
if you go there and see the marker, know that Fischl the tailor was my Zayde, a plain Jew, like all the Zaydes, with a beard and side locks, and a soft voice, and eyes open to the heavens. In each garment he perceived his heart, and with the blessing he let it out. In my dreams I see it flying, the last garment with the last prick of the flashing needle in his hand, a black cloud that spreads across the blood-soaked Polish land. Can someone tell me if in the Polish shtetl Minsk Mazowiecki, my Zayde's tombstone still stands? It'll sound better in Yiddish. Wer kann verstehen auf Yiddish? Wer von euch? Oh, wir haben einen feinen Beulen. In Polish and Yiddish and shtetl, I'll get a chance to mangle the Polish again. In Polish and Yiddish and shtetl, Minsk, Mazowiecki, von wannen es stammen mein Tate Mame, is amol am Matzeve gestanden. An einsamen Matzeve, auf dem Kevel von mein Seiden, Fischl Schneider. Das ist alles, was ist geblieben von ein Ede, Jiden, Balei Meloches, a selche wie Fischl Schneider, Am Haorzim und Lamdonim, Kremers und Delfonim, an einsame Matzeve inmitten erledigten Feld, von Wind und Zeit zerackert, hat geguckt auf Welt mit Augen blinde, ausgestochen. P. Nun. Wanderer Jiddische, von Nord und weit, ob ihr wird kommen hin und sehen die Matzeve, seid wissen davon. Fischl Schneider, gewähn, ist mein Seide. A Jid, a Pusheter, wie alle Seides, mit Bord und Peis, mit stiller Stimme, mit Augen offene, verguckt in Himmel. In jeden Beget sein Herz vernäht und mit der Broche es begleit. In Chulem sehe ich, wie es flattert alles herum noch dorten, der letzte Beget mit dem letzten Stoch von blanker Nadel in sein Hand. Und spreizt sich wie ein schwarzer Wolken über der Erd verblutigter von Polenland. Kann Emetz mir sagen, sie steht sie noch als mein Seidens Matzeve in polnischen jiddischen Shtetl, Minsk, Mazowiecki. This one's a totally different mood. It's called With Eyes Closed, mit vermachte Augen. With eyes closed, I'll see you anyway and read you like pages in a book. With eyes closed, I'll recognize you amongst a forest of trees as the one tree for which I've searched my entire life. With eyes closed, I'll approach you blind and not open my eyes so that we both don't disappear. Mit vermachte Augen. Mit vermachte Augen, ich will dich sei wie sehen und lehnen wie Blätter in ein Buch.
Mit vermachte Augen, ich will erkennen dich in Beimerwald, dem Bäum, dem einzigen, was hab ein Leben lang gesucht. Mit vermachte Augen, ich will gehen entgegen dir, a Blinder, und nicht öffnen die Augen, mir sollen beide nicht verschwunden. Stay. Throughout the night, you appeared in my dreams. And what didn't we converse about? Reminisced about your street, your window up above, the flowers on the iron balcony, the tree that rustled in the wind and that night lulled you to sleep. The river in which we swam in the cool end of summer eves, and that first moist touch of lips. The entire world was envious, and we laughed at the world in wanton, hearty glee. Throughout the night, you appeared in my dream, and we talked and talked, unaware that dawn was soon to break, as we were deep in our exchange. So much said, so much left unsaid. And words, I think, sink in a veil, and we along with them. From the depths, I stretch out my hand to you and repeat, as once in a song, stay, and at least for a moment, be real. Bleib über. A ganze Nacht gewinn bist in mein Cholem. Von was mir haben als da nicht gerett. Der Mond, dein Gas, dein Fenster auf den Garten, die Blumen auf den eisernen Balkon, dem Bäum, was hat im Wind geflattert und eingewiegt dich in die Nacht, dem Teich, wo wir sich geboten, in Kiele Sommer vernachten, und jenem ersten feuchten Lippbarriere. Die ganze Welt ist uns gewesen, dämmelt Mekane. Und wir gelacht haben von Welt mit der verscheiten, harzigen Gelächter. A ganze Nacht gewesen bist in mein Cholem. Und wir haben gerät und nicht bemerkt, wie bald hebt an zu toben. Und wir geblieben sind in Alts bei Red. A so viel Red, a so viel nicht der Rette. Und Wärter dacht sich, sinken in Atoll, und wir vergehen dort mit See zusammen. Von Tiefenisch ich streck zu dir mein Hand, und chaser über wie Amol in Lied. Bleib über, chotsch a Rege auf der Wohl. This is the poem I mentioned earlier, If There No More Remains. And if there no more remains anyone to enjoy a book in Yiddish, and poems like moonstones will only ornament museums, I won't yet despair. And my books I'll send to my oldest friends, those friends whose eyes are veiled, who come to me in dreams at night, and whom I can't forget.
the friends in the valley of the dead, nameless, with no address. Yet they had so many books, unread, untouched, when the terrible whirlwind into the ghettos did them cast. Then they must still need poems, my dear old friends. And if no one is left, I'll start over again to write poems for them. Es wird nicht sein. Und es wird nicht sein, schon keiner ein Jiddisch Buch soll ihm der freien. Und Lieder wie Levone Steiner spazieren wollen bloß Museum. Will ich noch als nicht sein verloren. Meine Bücher will zu schicken zu die Freund von langen Jahren, zu die Freund mit starren Blicken. Was kommen mir bei Nacht zu holen und ich kann sie nicht vergessen. Zu die Freund in teuten Tollen, namenlose, ohne Adressen. Sie haben doch so viele Bücher nicht erlehnt, nicht erblättert. Wenn so sie der Beserwicher umgeschleudert in die Ghettos. Dürfen sie noch haben Lieder, jene Freund, die alte meine. Und es wird mehr keiner bleiben, weil ich auf das nahe und wieder bloß für sie noch Lieder schreiben. Thank you. My Yiddish song. Such a homey Yiddish. My Warsaw Yiddish. Coming from my parents, my Yiddish song. From streets and courts, my childhood song came running, nagging and shouting. Herschel, where you going? Herschel, where you putting your beefy hands? Oh, Herschel, where are you? Oh, Herschel, where lie you? Where are your remains? Hands no more, walls no more, just a pile of stones. And stones hark back to the Yiddish tune in which one hears an echo, the sound of Yiddish songs that wander around and no one responds. Silence abounds. Oh, Herschel, where are you? Oh, Herschel, where lie you? Oh, Herschel, my Herschel, make yourself known. And Herschel doesn't reply, nor does Velvel, no Berel, no Yankel, no Schmerel, just the wind's cry. And in the windy howl, I hear their voices coming from afar, from the distant past, from those streets, from those courts where children in Yiddish cavort,
where mamas wrap them in fond embrace, and youngsters in Yiddish court. Oh, Hauschel, where are you? Where is your abode? No more abode, no more court. All is vanished in smoke and dust. Singer, sing your Yiddish song. Revive with your tune a world that is gone. So auf Yiddish. Mein jiddischer Gesang. Als heimischer Yiddish, mein Warschewer Yiddish, von Tate Mame. I should try to do it in my own dialect. Ma Tate Mame, ma Yiddish Gesang. Von Gassen und Häufen, ein Lied von man Kindheit, ist gekommen zu laufen, uns mattert und schreit. Hauschel, wie geist du? Hauschel, wie hast du deine grobe Hand? Oi, Hauschel, wo bist du? Oi, Hauschel, wo liegst du? Wie ist dein Gebein? Nicht da deine Hand, nicht da deine Wand, bleu Stein auf a Stein und Steiner der Monnen, das Jiddisch Gesang. Du kannst in sei Herren ein Echo, ein Klang von jiddische Lieder, was wanden und senfert nicht keiner herum, ist als stumm. I should be saying im in Stimm. Oi, Hauschel, wie bist du? Oi, Hauschel, wie liegst du? Oi, Hauschel, mein Hauschel, rief ob sich hat sind. In senfert nicht Hauschel, nicht Welwel, nicht Berl, nicht Jankel, nicht Schmerl. Es weint leus der Wind. In den windigen Wohen, ich hör sei Kohl. Vom Warten es kimmt, von dem Warten amol. We don't have a microphone stand today, so I'm sorry. Von jene Gassen, von jene Häufen, wie haben sich Kinder auf Jiddisch gespielt, wie haben sie Mames mit Liebschaft gehielt. In Jingwag auf Jiddisch hat sich geliebt. Oi, Hauschel, wie bist du? Wie ist dein Stub? Nicht da mehr dein Stieb, nicht da mehr dein Häuf. Alles ist verschwinden in Räuch und in Stäub. Singern, sing dein Jiddisch Gesang. Leb auf mit deinen Nicken, a Weltuntergang. The last poem I'm going to read in my
part here is actually not in the book, but it's one of my favorites, so we decided to include it. It's called Me and Van Gogh's Shoes. Now they stand still in a frame and gaze at me from a wall, and my heart laments. I'd like to give them a caress, the old scuffed shoes that once took me along muddy roads, and I've only just detected their scent. I think I still hear the soles tapping on stony walks, like a fish whose mouth is dead but wants another gulp. Paris is where the hard-up artist Van Gogh pulled the shoes off his feet, wearied of wandering about. And now they look at him with coils around their throats. But can't their voices still describe the greenery in the woods? And the shoes stumbled possibly from Auschwitz to over here. And now, do they watch me as from my eye I wipe a tear? Two shoes in painting by Van Gogh, muddied shoes from Paris, whose sorrow I imagine, whose pain is etched in my heart. In my eye, all is safe, each color, each shape, the green blue, the red hot, carved in memory to recollect on days gray with grief and melancholy, like songs heard so long ago that one still catches oneself humming. Remember it all, safeguard all, and myself become a spot in a canvas at its center, like a flickering star. So this is auf Yiddish. Ich und Van Goghs Schich. Jetzt stehen sie still in a Rem und gucken auf mir von der Wand. Und mir hat das Herz sich verklemmt. Ich wollte sie geglätt mit der Hand, die alte, zerdrehte Porsche, was haben einmal mich geführt auf blottige Wegen. Und ich, sehr reich, hab jetzt der spürt. Mir dacht, ich hör als noch die Säule, was pläsket in steinigen Bruck, also wie ein Fisch, was sein Mäuel ist teut schon, noch will noch ein Schluck. Hat seh die Schiech in Paris, der Oremer Künstler Van Gogh, herabgeschleppt von seinen Fies, am Mieder von Wander bei Tag. Und itzter, sie gucken auf ihn, mit Petlies herum sehr Hals, und es kann schon nicht mehr sehr stimm erzählen, die Grinkheit von Wald. Und öfter gar haben die Schiech von Auschwitz verblondet daher. Und jetzt sie gucken auf mir, wie ich weiß von dem Eug, wie ich wisch von dem Eug aus der Träne. Zwei Schiech in einem Bild von Van Gogh. Verblottigte Schiech von Paris. Mir dacht sich, ich fühl sehr klug, sehr Pein in mein Herzen verkritzt. Alt in Eug verhieten, alle Formen, alle Farben, die grünbläue, reut zugliete, in sie Korn, sie verkarben, und herauswurfen sie wieder in große Tag von Zaren umet, also wie lang gehörte Lieder
was allein sich oftmal brummen. Als gedenken, als verhieten und allein a Pintel werden auf a Canvas in der Mitten, wie a zappeldicker Stern. Let me say that again. Als gedenken, als verhieten und allein a Pintel werden auf a Canvas in der Mitten, wie a zappeldicker Stern. So I am now introducing Yitzka. She's going to read a couple of poems in Yiddish, Polish, and then I will do... No, I have to do the English first, sorry. Yes, okay. Is it the first one? Now I descend. Now I descend into the veil, as did my great-great-grandfather. But I hearken to no call, and no community awaits. I'm here all alone, amidst the stones and the silvery glare of snow. Like a day that fades, I too fade away. And so is my voice, I'm sorry. Who knows where the path leads? Into all my limbs steals a relentless dread. With hands distantward outstretched, I stand, a man fatigued. And quietly my hands pray against walls with stones of silent gray. Let no one be defiled once more who has been defiled before. Mountain, don't make me lose my way again. Already on my nape, I bear the marks of your last fall, and I would want to stand tall, and with the morning rays, ascend. Shalom Aleichem. Ich nieder itzt Arab. Ich nieder itzt Arab in Tal, wie einmal mein älter Seide. Nur ich hab nicht gehört kein Call, und es war auf mir nicht kein Schum Ich bin da, einjähriger, allein, zwischen Stein und silberdicken Blend von Schnee, wie der Tag, was halt einen vergeh. Euch ich vergeh. Wer weiß, wohin es führt der Weg? A starre Schreck vergenbett sich in alle Glieder, mit Händ in Weitkeit ausgestreckt, bleib stehen amider. Und still es betten meine Händ an Gegenwand von grohe, schweigendicke Steiner. Soll mir nicht werden scheuen geschenkt, wer es ist geschenkt geworden einmal. Verweigert mich scheuen mir nicht, bar. Ich hab eufen karg, noch Spuren von deinen letzten Fallen.
Und ich wollt wollen sein noch stark und aufgehen mit die Morgenstrahlen. Seid ihr Neuchel, meine Entschuldigung, seid mir Neuchel. Please forgive me my mistaken. I'm very, very stressed because this is my first time when I'm reading Yiddish poetry in a synagogue as a Polish Christian girl from Poland, so it's a really big deal. And now Moshe Shklar in Polish. Yeah, in Polish. That's much better. Wstępuję dziś w dolinę. Wstępuję dziś w dolinę łez, jak ongiś pradziad mój daleki. Nie woła nikt ze szklanych wież, nikt na mnie tu nie czeka. Samotny, stoję tu jak głaz wśród głazów. Oślepia oczy śniegów blask, jak dzień, który przed chwilą zgasł. Ja gasnę, gasnę. Kto powie, dokąd droga ta prowadzi? Przeszywa ciało drętwy strach. Wyciągam ręce. Siwa mgła na rękach mych osiada. I słyszę szept, modlitwę rąk. Ku ścianie skał zwrócona. O spraw, żebym nie odszedł stąd, raz jeszcze pohańbiony. Ach, oszczędź. Krwawi jeszcze ślad wczorajszych burz, gdy cień Twój klęską na mnie spadł. Chcę być silnym, ogarnąć świat jasnością rannych zórz. Drops of light. Like Moses, who forced water from stone, I want to extract my words, at least a shimmering drop, and carry it toward unknown sunrises, ambushed in nooks of remote eras and separating existences. And if my words do not survive, then let this drop linger as a small flickering star which can change into a sun. And now Yiddish. Atropen schein. Wie Moshe, was hat euch geschlagen, Wasser von einem Stein. Ich wollt wählen, euch schlagen von Wort meinem. Atropen schein. Und mit dem Antkegen gehen. Dem unbekannten Morgen, was ist verborgen. In Schattens von den Nächten und von Heid. Und ob mein Wort wird demollt, schon nicht sein, soll bleiben Gott, der Trüppelschein. A kleiner Stern, was kann einmal a Sonn noch werden. And now Polish. Kropla światła. Niby Mojżesz, który wodę wymusił z kamienia, chcę ze słów mych wydobyć choćby kroplę lśnienia i nieść ją naprzeciw nieznajomych świtów, zaczajonych w zakamarkach, zamierzchłych i dzielących się bytów. I jeśli me słowo nie przetrwa, niech choć pozostanie kropli migotanie, małej gwiazdki, co się w słońce zmienić może.
Herschel, and then Moshe will read the Yiddish. Herschel Hartman, I mentioned earlier, was one of the translators. Nicht Moshe, nicht ich, können sich schweren bei Bolden Paes, als es vorgekommen. Ist sehr möglich, als wir haben sich getroffen, das erste Mal in der Redaktion von der Volksstimme in dem 49. Jahr, wenn ich, ein Teenager, ein Korrespondent von der Morgenfreiheit, habe sich getroffen mit der Chaveren in der Redaktion. Though neither Moshe nor I can swear to it, it is more than likely that we first met in 1949 when I, as a correspondent of the New York Morgenfreiheit, visited the editorial offices of the Volksstimme in Warsaw. We met again some 50 years later when I translated the second poem that I will read in English. And I am extremely honored as a translator to have worked with Moshe both in his poetry and in his autobiography. I once swore a mighty oath that I would not work with a living Yiddish author because in my experience they objected to my choice of English words. I was delighted to violate that oath in working with Moshe. In Drops of Joy, there is a regrettable typographical error in the last verse on page 58. For those of you who have the book, and those of you who don't should get it. In that last verse, the word groped should be gripped. Drops of Joy, and of course I'm terribly honored that the poem I translated has become the title of the book. The night did not bestow its calm, the ocean grew more stormy still, and waves beat steadily upon the shore. The sound like deafening music's trill that devastates my heart. A lightning bolt, a bright, sharp knife cut through the gloom and pall, and along with the thunder and the strife, stars began their brilliant fall and disappeared into the sea. Suddenly the sea yawned wide, and brilliant light poured upon the sea. I searched for stars within its depths and found just me. Ere dawn, the seas grew still and ocean waves rocked peacefully within. And as far as gaze can reach and see, the calmness rules, the calm. A mild blue haze envelops all, and the far-off hills, the deepest veil. And over all the sun arose as yesterday, as days grown pale. As if nothing here had happened by, no stormy seas, no flames of fire, and I could not my star espy, fallen in depths, there to expire. The oars still tightly gripped in the five-fingered vice of the brow, and drops of sweat, like drops of joy, stand upon my graying brow. There are strengths still left to me, but who can tell how long they'll last? Then lead me, boat, through stormy sea. There's still much time till all is past. Until I get to heaven's blue that swoops away and rushes forward toward, I hardly know just what to do, but moving on is its own reward. And I would join the dance right here while the beat of wind and song are strong, but it's not my music, not my sound I hear. It's not my song,
Electronic music sound drowns out, I think, its own voice too. I can't hear anything. I found only my eyes take in the view of swirling feet and hands and feet that carries back my reeling mind to music of another kind that once inspired a burning beat. I carry them about with the lyrics of that remembered song. Darling sea, take my hand and come with me. And she extends her willing hand, and I approach with blinded eye. But in our path a firewall stands. She fades away as smoke in sky. The music roars and the ocean spray that carries me back to yesterday. First of all, I want to thank our for mentioning the episode from 49. I can swear that it's true. It's also true that we didn't have gray hair then. Die Nacht hat nicht gebracht keine Ruhe. Der Jam hat sich noch mehr zurück und war es ruhig wie ein Wreck. Wir vertrieben der Musik, von welches Platz das Haus. Ein scharfer Blitz hat wie ein Messer die Schwarzkeit durchgeschnitten und zusammen mit dem Donner haben Sterne sich können schütten und verschwunden in den Jam. Mit einmal, der Jam hat sich zeröffnet und hat ab Preis getan, ein Strom mit Licht. Gesucht hab ich die Sterne in sein Tief und gefunden sich. Vater hat alles sich eingestellt. Fallendig der Jam sich wiegt und wie weit es greift der Blick, ist mild, also ist mild. Amida Bleu hielt ein als herum, der weiße Berg, dem tiefen Tal, und über See geht auf die Sonne, die Nächten wie einmal. Ja, ich kenne sich wohl sich da nicht geschämt. Ich bin nicht sicher, wann das ist. Kein Sturm nicht, kein Feuerflamm. Und ich hab mein Stern nicht da sein, verlassen sich in tiefen Jahren. Der Wessel ist noch fest verdrückt in fingerfingerigen Klären. Und trockenen Schweiß, betroffenes Glück, Frauen auf mein Geheuer brennen. Verahnen keuch es noch genug. Wer kann denn wissen, euch viel lang? Bis viel mit Schiffel, flink und klug, denn noch weit bis zum Vergang. Bis greifen Quell dem Himmelbräu, was Ort ist nun und schwirrt vorbei, und weit schon bald nicht wie soll, und weiß schon bald nicht wie soll, nur schwimmen ist noch als gedei. Und hier wird euch ein Tanz getan, zum Rhythm von dem Wind und Klang. Und es ist nicht mehr mein Lied, mein Ton, nicht mein Gesang. Die elektronische Musik verhilft nach mir, euch sich allein. Ich höre schon gar nicht mehr. Mein Blick folgt noch beim Geschrei. Von Hand und Fies und Fies und Hand. Und trockt da weg sich euch zurück zu einer anderen Musik, was hat wohl ein Lied gebrannt. Ich trage mit sich sehr und
die Wörter von jenem Lied. Mädel, komm, gib eine Hand und nimm mal Und sie streckt aus zu mir ihre Hand, und ich gehe entgegen blind, noch zwischen uns eine Feuerwand, und sie verschwindet. Es räuscht der Jam und die Musik, was tragt weg, nicht läuft zurück. Allein.